Croeso i'r stream pawb. Heddiw, just checio lefelau sain. Di hwn yn digon clir. Croeso, heddiw, dwi'n chwarae. Oh my god, mae'n edrych yn really llachar. Jungle Book. Ges I hwn am 5.99 mewn fel cash generator fath o peth, regenerate yn Merthyr. Wastad yn dod o pethau diddorol fan'na. Fi'n credu dyna lle ges I fe. So, hapus iawn. Kieran, siwmai, Curly Davis, siwmai Emrys, Kieran, siwmai Macon, so great, fantastic. Nawr, ni'n mynd mewn i'r gameplay I angen gweld os mae'r lefelau. Ydy dal yn okay? Oedd e'n okay diwrnod o blaen fi'n credu, so os mae ddim, just dweud wrth fi, a na'n addasu fe. Ond classic, dyle hwn bod awr Disney, really. Nid yr awr retro, achos just wrth fy modd. Fi just yn teimlo fel fi'n mynd nôl mewn amser I fy mhlentyndod. O'n i'n un am ffilms Disney. Dyna ni, Bagheera. Siwmai. Sut mae pethau? Right, I'm going to weld. Yes, more long time to see. Diolch lawr yn bwyd I ddiau. Byddai'n dod lawr. Diolch am gwahoddiad Ian. Am gorffen hwn fewn un stream. Gobeithio. Sain yn dda. Diolch, Curly. Dyna yw'r nod. Heddiw, awr retro. Smash o'r game yma. Fi'n gwybod sut ti'n gallu dweud hwnna. Ond fi eisiau smash o holl anifeiliaid yma. Na, hwnna'n synio'n wrong. Fi eisiau trio curo'r game yma. Mae'r anifeiliaid, especially y monkeys yma. Dwi ddim, nid game plentyndod yw hwn, ond game fi wedi cael o fel cash generator a hefyd fi'n curious iawn gyda gemau Disney achos dwi'n teimlo fi wedi chwarae rai fwyaf anodd gyda Lion King mae Emrys wedi hefyd fi'n teimlo fel beth os fi wedi llwyddo I wneud hwnna dylen ni bod yn fine ond dylen ni ddim bod yn cocky come on wow so o beth ges I fel playthrough cwpl o munudau y diwrnod o'r blaen jyst I fel gweld os oedd e'n game bydd yn diddorol ar stream o beth fi'n gallu cofio mae rhaid I fi casglu'r diamantiau I gyd bare necessities oh my god un fan'na edrych cuddio beth yw'r thing brown yna yn y coedwig okay so ydw i'n gallu seithi fyny na dim ond i'r ochr so os fi fan hyn so fi'n cael y monkey yna anyway that's a nice touch animation beth arall mae'n neud okay bach o croesi ddim croesi well, skills tricks shut up fi'n gallu neidio then yeah credu fel plentyn yn gwylio Jungle Book oedd y neidr oedd y peth mwyaf scary weird achos o'n i'n ffeindio'r neidr yn fwy creepy na god beth yw'r enw'r baddie yn Jungle Book nid Scar yw Lion King Shere Khan Chi gyd yn cofio Shere Khan
Shia Khan neu Sher Khan? Ddim Sher, surely ddim Sher. Shia Khan fi'n credu yw e. O, bywyd. Yeah! Fi'n si. Ydych chi'n dweud? Oh my god, fi'n gwybod, ni'n bloody hen. Right, fi'n mynd i newid hwn so fi'n gweld y chat yn well. Oh my gosh, mad bod y gêm yn bron yn 30. Emrys yn dweud, be di barn chdi am y ffilm? Teimlo mae wastad y ffilm gyntaf Disney mae pawb yn anghofio. Fi'n cytuno am gyntaf. Mad bod y gêm yn bron... Share Khan. Fel, do you believe in love after love? It's a classic tune hefyd. Share Khan. Helo pawb, helo, Steffan, bye! Ar y tren o'r Llundain adre, Wi-Fi yn wan iawn. OK, pa i ffordd ni, os ti'n drop o mas, pa i ffordd ni wastad pleser. Right, here we go. Right, fi gallu gweld yr un. O'n i'n joio'r ffilm yma. God, great. Ond, 30, oh my god. So o'n i'n 4 blwyddyn. 3 pan oedd hon di dod mas. Yn dibynnu pa mis. Unrhyw trivia, os ti'n gwybod pa mis dath hon mas, Curly? So felly dweud, pa oed ran o'n i. And with the fancy ants. So fi wedi bod yna, fi angen symud, man. Oh, jeez. Right, rai bod rhywbeth lawr fan hyn, then. Here comes to you. Nah. Come on, in. Oh, Jesus. Dwi'n hoffi gemau lle chi gyda'r opsiwn, ti'n gallu taflu, ond ti'n gallu just neud y classic ar y pen hefyd, a neidio'r pen yn nhw. Because, you know, mae hwnna'n gallu brifo. Anyway. Oh. Alright then. Question I chi. Mae fe'n 28, so ballpark figure on yn 30. OK. 28. Ah, nice. O, beth o hwnna? Oh. So bydden ni wedi bod yn 5. Sy'n perffaith, really, ar gyfer y ffilm yma. Oh, god. 8. Ti eisiau banana? Gei di banana. Oh my god, mae loads of goodies lawr fan hyn. Ond, ble mae'r diamonds? Oh my god, dim ond 22 eiliad sy'n ar ôl. Fi'n neud? Yes. Roi fwy o amser I fi then, surely. Oh, flip. Oh, sure. Oh, mae rai lawr fan'na. Ah, sugar. Oh my god. Alright. Classic platformer though. Yeah, fi'n caru platformers. Fi jyst yn falch o'n i wedi cyrraedd y checkpoint yna, achos bad show, flippin' heck, ddim hyd yn oed redig allan o amser mewn gêm fel hwn. Bach o trivia, fi'n credu, oedd Disney a Virgin Interactive yn... Ydyn ni allu mynd lawr fyna? Na. Yn... gweithio ar y gemau yma, neu fe Aladdin. Fi'n siŵr, unai Lion King neu Aladdin, oedd yn gweithio ar y doi yr un pryd. A fi'n credu am cyfnod, oedd nhw wedi dechrau gyda hwn, a wedyn oedd yr un arall wedi cymryd blaenoriaeth.
Fi'n gwylio gymaint o fel trivia stuff i ymwneud gyda Gamer Retro. Mae'n hawdd iawn drysu. Oh, go on. So, classic platform, yeah, just mynd o... mynd o'r chwith i dde. Ti'n good? Lan fan hyn. Surely, yeah. 3 ar ôl. Beth yn y byd rhywsut ges I get away gyda'r move of nadwy yna. Trwy... Sut? Un arall. Mae 5 munud I fi chwarae. Fi'n cofio'r double pack o Aladdin a Jungle Book, so mae hwn yn swnio'n iawn. Okay. There we go, bonus level nawr. Rywle. So... Ooh. Yeah. Joio hyd yma, rhaid dweud, gyda'r elfennau perffaith, lliwgar iawn, platform yma, soundtrack nice, neu chiptunes nice I rando ar, sy'n kind of tebyg i'r greiddiol. Mae'n cysgu, sy'n neidio arno fe? So hwnna ddim yn brifo, ni jyst yn... bonus yw wrth gwrs. Hence fi angen bod yn gyflymach. Come on. Ie, mwy amser. Yeah, boy! Sut oedd Llundain, anyway? Steffan? Os mae we ti dal yn dda? Come on. Surely, really... I fanna. Un arall. Fi'n quite I gweithio mas beth yw... Beth. Mowgli reaches the great tree where Kaa, the snake awaits. Find a gems. Ti'n yn bonus hefyd? Na, mae hon ddim. God. Dwi'n teimlo fel o'n i'n lwcus iawn yn y 90au gyda'r ffilm animations oedd yn gael. But falle mae pob kid yn teimlo'r un peth am cyfnod nhw. Dunno. Just wedi googlo mae triple pack Aladdin, Jungle Book a Lion King ar gyfer PS4. Mae remakes yna. A ma nhw ddim really fel remake shiny, ma nhw just yn chwarae fel greiddiol. A fi'n siŵr, achos mae dy fi'r analogs a'r hardware greiddiol, fi'n really angen prynu fe. But ma nhw'n cael chi though, god. I rywun sydd ddim eisiau unai prynu FPGAs sydd yn ridiculously o ddrud, neu pobl sydd ddim eisiau cadw sugar CRTs. Mae'r packs yna mynd I cael pobl. Mae'n option dda I bobl. Right, so... Right. Oedd na game pêl-droed heddiw. Dyfan fi mewn stuff eitha chwaraeon-ish, os mae hwnna'n gair. Dads yn erbyn plant, a mae mab fi'n 8. Ti jyst fod gwybod dyna oedd y gwaelod. O'n i'n mynd lawr a lawr. Anyway. Ddim yn siŵr os ti fod fel
cicio pêl yn galed yn erbyn plant 8 mlwydd oed. Dyna gyd fi'n gallu dweud am hwnna. Na, nes I sgorio cwpl o weithiau, actually. O'n i'n teimlo'n eitha da, ond yeah, o rhaid atgoffa fy hun bod nhw'n 8. I just calm down a bit, you know. Oh, na! Yeah. Achos, yeah. Nes I joio, though. O'n I actually yn teimlo fel... Cyrru dyna lefel fi, fel pêl-droed, 8. Os o'n nhw bach yn hun, no way. Bydden ni'n rubbish. Oh, god, so bydde fi'n mynd o fan hyn? Right, trwy fan hyn. O, na. Beth sy'n lawr fan hyn, na? O, oce. Ydw i'n gallu mynd lawr y twll? Na. So, beth sy'n lawr fan hyn? O, mae ddim hyd yn oed yn gadw fi. Oh, yeah, oce. Fi angen... What the heck? Ble fi fo'n mynd? Heck. Right. Here we go. Mae'n mynd lan. Gweld os fi'n colli rhywbeth fan hyn. Cos... rhaid bod ni'n gallu mynd lan fan'na rhywsut. Ond... Ble mae'r... O, o'n I bai bod yna rhywbeth... Na, dim byd fan'na. Mae yna... Rip. Fi'n gwybod. Nari. Right, here we go. Dwi'n gallu... Yeah. So, trwy fan hyn... Lan fan hyn? Double banana. Boomerang? O, ni ddim yn gwybod o gyfi hwnna. So, dim byd la... Fi ddim yn gwybod sut i mynd lan fan'na. Fi gallu mynd trwy'r coeden. Ffordd yna. Oh. What? Beth yna? Byd? So, fi ddim yn gallu mynd lan fan hyn. Ffordd yma. Oh my god, so fi angen neidio dros y neidr. Oh my god. O'n I bai, ydw i'n... Sdim byd draw fan'na. Right, neidio dros y neidr. What? Oh my god. Curly, ti'n cofio chwarae hwn? Beth ydw i'n neud yn wrong? Neu unrhyw un, beth... O fi lawr fan'na? Like... What? Fi ddim... So... So ma... What the hell? Yn bai bod hwn wedi rhoi fi superpowers, neu fe? Na, dwi ddim. Surely ddim. What? Hell. Mae amser yn mynd. Fi ddim yn clem. Sim clem. What? Oh, mae'n rhy gynnar I googlo fe. Sure to God. Right, fi ar... What? Like... What? Right, oh, okay. What? Sut ydi fod gwybod? O fi gyd yn edrych fel... Dail? Alright. A fe fi'n colli rhywbeth fan hyn. So, fi methu mynd trwy'r coeden yna. O, mae rai lan fan'na, but... Sut fi'n... Dwi'n gallu dringo? Dyna brifo fi. Okay. So fi fan hyn. Fi eisiau un o'r nadroedd yna sy'n bounsio. Unless... Oes na fel super jump. Yeah. Right. Right.
Yn deall hynny. Ydw i'n gallu tynnu'r neidr? Na. Na. Oh my god. Gallu just mynd lawr? Gallu dringo'r coed. Oh! Ti'n gallu gwasgu fyny ar y blimin twll. O, nawr fi'n teimlo'n stupid. Oh well. Tegwch, oedd na ddim byd i awgrymu hwnna. So, whatever. What ifs? Oh. What the heck? Sut fi'n mynd yn y canol then? O, ti'n methu mynd yn y canol? Ti just yn dringo lawr? Ah. Okay. Haha. Oh. Cer I ffwrdd. So. Ah. Okay. Ah. Right. Just fi'n mynd trwy'r un canol nawr. Oh, na, actually. Gallai mynd fyny ffordd yma. Yes, rhaid I fi mynd i'r un canol. Yeah, oedd rhaid I fi mynd i'r un canol. Dyna lle a fi then. Haha. Find car. Ond I just wedi lladd car, dwi'n siwr. A'r probably... Ooh. Nice. A dwi'n mynd am nhw? Na. Great. Ddim o bothered am y lefelau bonus. Oh, sugar. Boo. Well, na I trio, ond... Dwi dal ar trac, ond nhw jyst yn ffrwythau. So fi'n credu os dwi'n cael... Oedd hwnna ddim yn... Oedd hwnna'n fwy fel ceffil. Os dwi'n cael y diamantiau I gyd, dwi dal yn gallu neud e. So that's good. 4 munud. Ddim eisiau colli trwy rhedeg allan o amser eto. Byddai yn siomedig. Oh, yes! Right, does na unrhyw beth arall lawr fyna. Risky. Ydy fi'n mynd... Yeah, go on then. Gallu fi trio. Mynd am y cant y cant. Dwi'n mynd lawr fyna ddo. Na. Na. Ddim yn does I ar ôl. Bound o fod un ar bwys y diwedd. So? Okay. Ydw I gallu just mynd... Oh, car! Boss battle. Ooh. Ooh. Oh! Cymffon. Dwi gorfod mynd am y cymffon fe? A gallu mynd am... Oh, na. Oh, nadroedd. Oh, dear. Oh. Wy. Oh. Mae mor gywir gyda'i... Oh, flippin' heck. Oh my god, sit! Surely we're just hanging. Spam o fe nawr. Oh! Oh! Dyna'n lwcus. Oh, dyn dal! Yes! Mae fe'n well cadw'r amser. Ah, okay. Okay. The Dawn Patrol. Easy! Yeah. The Dawn Patrol help the man cub through the jungle. Oes gem. Ah, mae'r cerddoriaeth ma
Mae cerddoriaeth tebyg yn Lion King game. Mae really nice riffs. Siŵr taw yr un pobl sy'n neud y cerddoriaeth, achos yr un cwmni o fe. Weithiau mae teams gwahanol, ond yeah, mae hwn definitely gyda vibes o'r Aladdin game. Ooh, ond mae hwnna yn definitely o Aladdin. Shut up, mae hwnna'n thing Jafar. Beth yw enw fe? Oh my god. Diego. Patience, Diego. Patience, Diego. Oh, Scheiße. Iago. Patience, Iago. Diamond in the rough. So, yeah. O'n i gyda'r ffilm yna ar VHS oedd wedi cael ei recordio illegally fel plentyn. Achos, you know, dyna beth oedd yn cael ei wneud. Oh my god, nes i gwylio fe gymaint o weithiau. Oh, dim di, just Iago, yeah. Okay, fi'n credu gallu just cymryd raid fan hyn. Oh, cool. Patience, Iago. Patience. I'm villain though. Jafar. Oh. Oh god. Oh, ddim yn hoffi edrychu ar hwnna. Monkey! Right, rhaid bod fi'n mynd nôl then. Nefi bro. Right, dwi ddim eisiau mynd yn rhy bell heb cael... Oh, damn. Right. It's okay. Yeah, fi'n mynd i trio fy ngorau i cael gymaint o dim ond sy'n bosib. O, dwi angen siarad o fe. Yeah. Right, gwell i fi cael bach o ffrwyth. So nhw beth sydd wedi ripo band gemau hyn. Yeah, mae'n swnio fel na, bendant. Achos mae'r un mechanic hefyd o sut ti'n bwrw fe a, you know. Ond, os mae'n gweithio, mae'n ffain. Dwi ddim yn beirniadu fe, fi'n hoffi fe pam, you know, os o'n i'n joio beth oedd yn digwydd fan'na. Mae fe dim o pam nhw'n copio pethau sydd ddim yn gweithio fi bach fel pam bydden nhw'n neud hwnna. Oh. Right. Oh, yeah, oh, fi'n gallu just cael raid bach fan hyn. So C yw newid weapon. Beth yw hwnna then? Oh, fi'n meddwl fi'n gallu... Monkey! Wow! Oh, damn. Oh, ni ddim yn gwybod o'n i'n gallu dal ar nhw. Oh, come on. Oedd dy fi The Jungle Book yn ar y Game Boy. Oh my god. O'n i ddim yn deall y game yna o gwbl. O'n i'n rubbish arno fe, i'r pwynt lle o'n i'n stuck pob tro, o'n i just fel, mae hwn yn amhosib, a falle mae hwnna'n un dda ar gyfer y stream, just i cael yr mas o system beth oedd y broblem gyda'r game yna fel plentyn. Falle o'n i just ddim yn gweld rhywbeth amlwg, ond mae hwn yn teimlo'n fwy caredig, really, a teg. Sy'n ddim yn gallu bod y case gyda gemau Disney. Ond, yeah. Yeah, fi'n credu pam... O mam fi, pam o fi'n bach, oedd
oedd hi'n un am cael bargain, a falle fi di trio, hi di pasio hwnna ymlaen I fi, a fi'n un am fel mynd I car boot sales a mynd I regenerate a CEX a trio cael lots o bargains. Ond back in the day, falle bydd Curly neu falle cwbl o bobl eraill yn cofio hwn, ond oedd na papur o'r enw'r free ads. Sa'n gwybod os chi'n cofio, ond basically, o'ch chi'n gallu rhoi fel things notice am pethau ar law. A fe credu dyna sut ges i'r Game Boy. So, oedd hwn yn un o'r gemau daeth gyda fe. O'n I byth, fi'n un o 4 brawd, so o'n I byth yn cael unrhyw beth newydd sbon. A oedd hwn ddim yn bother o fi, really, achos o'n i'n teulu mor fawr. So, yeah. Oedd hwn yn cool, actually. O'n I wedi cael lot o awesome deals o fanna. Ges I, ges I Sega Mega CD a Sega Mega Drive dros y free ads. Bendant PlayStation 2 gyfer... Oh god. Ond ie. Right. Fi ddim eisiau gythio fe gormod. Gwell just neud y lefel. Yeah. Oh, fi'n just fanna. Oh. Nes I mewn I CX wythnos diwethaf yng Nghaerfyrddin a nes I adael heb prynu unrhyw beth. Wel, I fod yn deg, right, ti'n gallu neud hynna, fi di neud hwnna nifer o weithiau, ond mae un ddan Merthyr, a ti yn ffeindio lot o stuff retro 8-bit, 16-bit, a so nhw rhy gwael. Yeah, Emrys yn dweud CX Bangor just yn awful. Fi'n cofio ti'n dweud o pethau ochr chi gogledd, chi ddim yn cael gymaint o look, ond fi di bod yn eitha lwcus yn Merthyr. Fi wedi cael pethau... a regenerate ardal ni. O'n i wedi cael... Be chi'n galw fe? Beth yw e? Fel light gun Sega Master System mewn box. O'n i fel, what? Lot of stuff. Yeah. Oh, God. Oh, my God. Sorry. Felly o, fi'n cynharfu pan fi siarad am prynu stuff retro. Nid esgus yw hwnna. fi yn joio ffeindio. Ond fi di ffeindio fy'n arch nemesis nawr achos fi'n mynd I car boot sales. Mae'r boi yma o'r enw South Wales Treasure Cove neu rhywbeth, neu Retro Treasure Cove o Goedion, so o'r un ardal a fi, a literally wrth i'r ceir dod i'r car boot sales ma, mae fe yna bron yn bwrw ar ffenestri nhw cyn I nhw hyd yn oed mynd mewn. Oh god. A mae fe'n kind of yn chummy gyda nhw, sugar. Mae'n chummy gyda nhw, so stim sa'n cael look-in ar unrhyw beth. Un diwrnod oedd e'n cael day off a ges I gwbl o bethau, ond mae'n ofnadwy. So, fel arfer, mae rai fi mynd ar plant gyda fi, so fi methu bod gyda plentyn 4-8 mlwydd oed yn intense fel na, achos fi angen dal llaw o kids. Meddwl am nhw a ddim just redig off. Fi ddim yn gallu neud e, so, I don't know. Falle bydd rhaid I fi just stico at CEX a regenerate a canolbwyntio ar chwarae game a'n lle casglu nhw trwy amser. It's really... Mae hwnna'n tueddiad? Right, ble fi'n mynd nawr? Right. And yeah, nath I cymryd fi diwrnod neu ddau. Fi'n gwybod mae'n hollol sad, ond naeth I cymryd diwrnod neu ddau fi dod dros y peth. Mae'n really drist, ond... Don't know, just... Get over it, efe. Oh, mae hwn yn symud. Right, okay. So, oes i'n arall yn dod? Neu dwi'n gallu mynd ffordd yma. Yeah, na, stem point poeni. Dweud I gwir. Ti heb gorffen y gemau gyd retro sydd dy fi ar y shelf, so dyna yw un o'r pethau fi eisiau trio wneud o fewn y blwyddyn yma. So, wrth I fi mynd I siop,
fi literally yn trio fe a trio gorffen e. Mae'n un go. Mae 'da fi lot i dal fyny ar, ond fi'n gobeithiol fi'n gallu neud hwnna. Ie, o'n i bron yn neud Monkey Island, ond fi eisiau rannu'r profiad yna. Achos o wain a fi neud e fel streamer cyd. So byddai'n ni'n teimlo bach yn... Oh my god! Fi'n hoffi hwnna ddo. Chi'n gallu gwasgu B, a mae fel float... Well... Mae'n jyst yn hedfan o'i trons neu i pansa. Byddai ni ddim yn dweud trons. Llwyth o gemau dal yn y shrink wrap da fi, so dim eisiau gemau newydd. Oh, nice. Nice. Right. Ble ni'n mynd nawr? Defnyddio hwnna i mynd lawr ychydig. Okay. Shrink wrap. Oh, nice. Ti'n casglu'r, then ti'n casglu gemau curly. Stuff retro. Oh my god. Right, dyna ni. Oh my god, mae 'da fi confession i wneud i bawb ar stream. Bod gyda fi Master System, Sonic 1, nes i brynu un gyda Alex Kidd built-in. Master System 2 nid un cyntaf. Emrys peidiwch y cynhyrfu, fi'n gwybod ti'n desperate am Master System cyntaf. Dwi'n gwario mwy o amser prynu gemau na chwarae nhw lol. Ie, a fi, Kieran, a fi. Oh, okay. So, nes i brynu Master System gyda Alex Kidd built-in. Mae di fi un Sonic yn barod, ond a mae fe wedi modio, so chi'n gallu chwarae AV, defnyddio AV cables. Dwi ddim hyd yn oed gyda'r box, so yn greiddiol o'n eisiau un box nice, ond fi'n credu y gimmick, ond ddim gimmick, ond y ffaith bod e'n gallu chwarae gyda AV, o'n i just fel, okay, so nes i gwario 40 pint arno fe. Don't know, it's a bit nuts, ond fi eisiau gweld sut mae fe ar... sut mae'n chwarae ar CRT trwy AV. And I know it's ridiculous, achos mae 'da fi'r Mega SG sy'n chwarae gemau greiddio Master System, but... Ti'n gwybod y phase na pan o'n i'n obsessed gyda Alex Kidd in Miracle World? A wnaethon ni cyfieithu fe'r Gymraeg. Credu oedd hwnna just yn pen fi. I know. Mae 'da fi problem prynu stuff fi ddim angen, ond... Yeah, fi am gallu cyfiawnhau e. 40 pint though, dim really one. Mae ron fwy o stuff o 30 mlynedd yn ôl da fi. Oh, cool. Da iawn i cadw nhw yn nice, you know, achos mae gymaint o... catch the fruit. Ddim just neud... Oh. O'n i fod i neidio mewn i'r arth, okay. Lot o bobl gyda atgofio yma ac yn, you know, mae teulu nhw falle yn taflu fe mas neu gwerthu fe neu roi nhw i ffwrdd. So, maen nhw desperate i ffeindio'r gêm yna o'i plentyndod nhw. A dyna sy'n gythio fyny'r marchnad retro games. Neu gemau retro. Okay, 8 gems. Oh, ydy hyn yn bonus level then? Oh. Na, mae ddim, mae just yn level. Come on! Okay. So pa console sydd dy ti, Curly? Mae dyn ni amser. Bah! God yn teg, mae'r Mega Drive yn indestructible. Gwir, mae'r controllers Mega Drive yn indestructible. Oh my god. Pryn iawn chi'n gweld nhw'n torri. PlayStation 1, PlayStation 2 yn mynd fel na. Mega Drive, wow. Y plastig caled yw, dwi'n credu. Just impressive.
Right. Ia bara. Jafar? Na. Iago fan'na? Iago wannabe Lidl. Neu Aldi Iago fan'na. Oh god. Look-alike-y. Fi'n gallu mynd lawr? Na. Ddim fel na. O. Dwi'n gallu just neidio. No. Come off. Oh. Built to last amazing. Yeah. Cytuno. Yeah. Sega. Sega o'n i fel plentyn, PlayStation ar ôl hwnna. Okay, cool. Well, lot of good stuff ar y ddoi. So, es ti PS1, PS2? Just a dilyn y PS's wedyn i'r diwedd. Oh, be. Bagheera. Bagheera. He's just a man cub. Na, mae'n... Quite sure. Oh! A PC just am championship manager a football manager. Yeah, sneb yn gallu beio ti am hwnna. Chwarae teg. Right, ydw i'n gallu mynd lawr? Na, risky. Ah, da ni. Dance off. Sega. Oh yeah, Kieran. Sut mae casgliad really nice to Kieran achos gafodd e fel loads o games Super Nintendo am ddim o'i cymydog neu ffrind o'r teulu. Hwna'n weird, yeah, Kieran. Oedd e'n dangos, oedd hwn rhaid 2 mlynedd yn ôl, oedd e'n dangos y lluniau o'r Discord ni, a ni just fel, well gel, wow. Hwna, mae jyst dim gwell teim, o'n i'n really hapus iddo fe, achos, you know, mae'n just yn moment sy'n twymo'r galon, you know? Rhywun yn rhoi stuff retro i rhywun sy'n keen retro. Pasio nhw ymlaen at y cenhedlaeth nes, a byddai byth yn neud hwnna, achos dwi ddim yn person neis fel yna, ond falle doublers fi, doublers PlayStation 2 fi, byddai yn, okay? Pob PlayStation mae fe'n great nawr, mae bach yn oed 7 dy fi a mae fe'n really dechrau dod mewn i chwarae nawr. Oh, cool, yeah, mae mab dy fi 8 a mae fe'n, I don't know actually, mae fe'n obsessed gyda blimmin' Fortnite a Rocket League a Minecraft, sef y 3 game cross-platform sy'n good o ran, you know, chwarae gyda ffrindiau, but yeah, fi ddim yn quite yn siŵr os mae fe'n joio y stuff. Ond falle mae PlayStation, like, bydd e byth eisiau chwarae rhywbeth fel hwn. Ond falle mae PlayStation, okay, fi ddim wedi trio lot y PlayStation. Mae stuff Wii, achos mae stuff Mario mor kind of hawdd i chwarae. Fi'n credu mae hwnna'n croesi pob cenhedlaeth. A Sonic. Sonic yn neud yr un fath o beth. Ond bydde mab fi yn joio'r gêm yma, bydde ni'n probably dweud probably ddim. Yn siŵr bydd Emrys yn dweud, mae lot o gemau dwi'n chwarae, bydd ddim yn hoffi, bydd neb yn hoffi. Achos mae tueddiad yn ôl fe bod fi'n hoffi chwarae crap games. A fi'n dweud, mae'n dywediad yn Saesneg, beauty's in the eye of the beholder, so peidiwch a beirniadu, you know? Dibynnu beth chi wedi tyfu fyny gyda, dwi'n teimlo. O beth fel chi'n joio. Ia! Be digwyddo fan'na? Right. Oh, wow. Ah! Find the witch doctor. Witch Doctor and Jungle Book. The crapper better fi'n gweud, a fi. Wel, o'n i ddim yn meddwl hwnna, a wedyn ges i bach o lot o bobl yn dweud ar stream fel, oh my god.
o, dwi'n hoffi gêm. O'n i'n mewn gwylio streams arall, o'n i'n cael trafodaeth am gemau yn y hoffi, a o, ti'n hoffi crap games. O'n fel, how dare you? How very dare you? Dwi ddim yn crap, mae just... Ond, yeah, falle ti'n iawn, girly. Crap are the better. Just, fi'n eitha, kind of, syml o ran pa gemau dwi'n hoffi. A fel dwedais i ar dechrau'r stream, lliwgar. Oh, dyna Witch Doctor. Oh god. Tree Monkey oedd e. Right. Lliwgar, cerddoriaeth da, platform ma. Dwi yna, pob diwrnod yr wythnos. Cadwch gemau rasio i ffwrdd y fi, achos fi'n rubbish, a fi ddim yn hoffi'r sŵn. So, oedd Emrys yn chwarae classics, PS1, Gran Turismos, Formula 1 racing, a popeth ar y PS1. Not my bag. O'n i'n joio y stream, but fi'n credu rhwngtha ni probably get a lot. What? Oh, right, okay, nhw wedi split o fe ni. O'n i'n meddwl taw glitch oedd hwnna yn y game. Bugger. Emrys, ti di chwarae Shockers ar stream. Cael classics. Diolch, Curly. Yeah. Cult Classics, fi'n hoffi hwnna. Dyna beth na i ddweud o hyn ymlaen. So os ti'n chwarae rhywbeth mae'r boi cyffredin yn meddwl yn crap, mae jyst dweud Cult Classic. Fi'n hoffi'r dywedi yna. Cult Classic. Beth chi'n siarad am? Hefyd, fi'n hoffi dod nôl at Ryan, achos, fel ti'n dweud, fi'n gallu trio gorffen un o Ryan mewn awr, a mae'n handi. Fi ddim fel arfer yn llwyddo, ond mae fe'n gôl eitha realistig i drio. Whereas... Oh, come on. Ddim siawns. Especially platformers. Double chwami. Go on. Mae dy fi rhythm. Nawr. Go on, eh? You want chum? Flip. No! Darro! Right. Sa'n credu mae'r lleoliad yna yn gret. Okay. Un munud, falle fi'n defnyddio'r... Falle fi'n defnyddio'r peth wrong fyna. Wait a sec, mae rhaid fi'n mynd nôl a casglu'r things i gyd. Hwna ddim yn dig. What? Bloody hell. Deck. Right, so dyma'r dechrau. Mae dy fi rhythm dead. Yeah, pai bydd Kieran yn neud hwnna fel clip, and then byddai ddim yn clywed y diwedd. A wedyn bydd Owain yn rhoi ar TikTok, o'n i'n gwthio stuff ar hwnna ar un pwynt. Oedd rhywbeth tebyg spel yn ôl, so fi ddim di dysgu o tro diwetha. Fi yn set o fi hun lan yn dweud pethau fel yna lot. So... Actually, nes i joio beth nes ti roi y Garth Marenghi's quote yna.
Ond yes, I don't... Rhywbeth am fel filmmaking a cofio llinellau neu rhywbeth. And he goes, yeah, I know all the lines, but not always in the right order, neu rhywbeth fel na. A dweud fel, yn debyg I be fi'n siarad am pan fi'n dweud am chwarae gemau retro ynglyn â dysgu patrymau a rhythm a... Yeah, just... That's funny quote. Dwi'n gallu mynd lawr? What the hell? Ydw i'n lefel gwahanol nawr? Na, nes I golli. Flippin' egg. Right. Rhaid fi mynd lan o gwmpas, then. Nes I ddim curo'r witch doctor na. Fi ddim yn gallu mynd lawr. So a fi lan. Ddim yn gallu mynd lan ymhellach. Oh? Be sy'n digwydd fan hyn? Right. Oh. Dwi'n gallu mynd lan mwy? All I do is sit down at the typewriter and start to in the keys, getting them in the right order. That's the trick. Yeah, mae dwedi'r honna yn hyfryd. Love it. Oh. Oh, nes I binge watcho honna pan o'n I yn prifysgol, achos, oh my god, naeth rhywun, un o ffrindiau newydd fi ar y pryd, naeth e dangos I fe, dangos fi un a o'n I just hooked. Mae yna cyfrif Twitter rhywun gyda Garth Marenghi's Dark Place a mae'n just yn dangos clips bach a fi wedi dechrau dilyn achos diolch, chi'n cael diwrnod rubbish. Mae comedy fel yna really just yn rhoi gwen ar wyneb ti. Mae fe'n really random I roi bobl ond dwi wir yn mwynhau humor. Whoop. Right. Be fi'n neud wrong fan hyn nawr? Ddim ffordd na. Yeah, fanna nes I ddwyn o clip neithiwr o gyfer Discord. Yeah. Yeah, na, fi'n gwybod. O'r Twitter. Yeah. Ah, okay. What the hell? Did I open it? Surely. Neu, na. Dwi ddim yn gallu mynd lawr fanna. Dwi ddim yn gallu mynd ffordd ma. Dwi'n gallu mynd fan hyn. Oh, mae hwnna rhyw fath o teleport thing. Right. A fi lan i'r chwith te. Oh, oi. Dwi'n neud hwn. Sa'n teimlo fi mynd yn rhy bell yna fan. A little bit also. Dwi'n gallu mynd lan? No. Okay. Oh! Okay. Nawr ni rhywle newydd. Dwi'n credu ni ar y trywydd cywir. Haha! Yes. Oh, sorry. Rwy'ch chi gyd trwy hwnna. Oedd hwnna'n boenus I bawb. Rhaid dweud. Right. Oh, so ma... Oh. Oh. Damn. Right, fi'n mynd I bod yn
Fwy o fales. Trw yma. O, trio cerrig. Just... O, fe angen dycio yn neud e. So os fi'n aros fan hyn, dwi ddim yn cael fi. Fi ddim yn gallu cael e ddo. So falle'n swapio. What the heck? Beth mae hwnna'n neud? Just stick out their bananas. Alright. Byddai'n cymryd hirach, ond o leia mae bydd da fi'r groove. Oh! Daro. Right, ni jyst ysgoi fe. Fi'n gallu mi... Oh. Oh! Right. Hwy. Dyma ni. Dam, nes I ddim dyco. Oh, ffordd anghywir! Idiot. Sloppy. Oh. Gwallian. Oh my god, ydw I actually neud unrhyw beth? Mae'n teimlo fel fi'n mynd yn bell iawn. Surely, come on. Fe fi di ennill erbyn hyn. Oh, hello. Hello. Oh. Un ar ôl. Grow up! Oh, dau eilen I mynd! Oh my god. Oh my god. Right. Yeah, ti angen dysgu'r patrwm. Dolbaran, classic. Yeah, diolch. Diolch, Dolbaran. Morgan a dysgu patrwm. Name a more iconic duo. I'll wait. Emrys a ddim rhoi peint I bobl. Nice comeback. Da iawn, Dolbaran. Ti roi e nôl yn ni. Lle. Nice. The mischievous monkeys kidnap Mowgli and take him to King Louis. Fi'n disgwyl cerddoriaeth da gyda King Louis. Oh yes. Oh yes. Ooh. Right. Be fi'n neud fan hynny? Yeah. I wanna be like you. Walk like you, talk like you. Ooh, it's true. Hey, siamai Dolbaran. Oh, fi'n cofio sut I groeso I Howie ti cyn. Sut mae'r hwyl? Sut mae'r hwyl? O. Ni'n dal gyda'r thema retro heno. Ond bach fwy hen na PS1. Yn era 16-bit, 16-bit. Ond ie, yeah, mae hwn, rhaid dweud, oedd y James Bond game yna. Fi'n mynd I mynd nôl I fe, achos dyna yw'r nod I giro popeth yn fy nghasgliad hyd yma. Ond, dwi'n joio hwn lot llawer fwy na hwnna. Oedd just wneud y lefel cyntaf, oedd... Oh god. Sa'n... Probably fwy boenus I wylio. Sa'n gwybod sut o'ch chi di amdopi dy fe. Oedd e just ddim... Ugh. Oh, ond mae'r clawr yn awesome, though. Timothy Dalton. Tu ôl I fi rhywle. Yeah.
O ie, nes i'n hoffi am un just fel, yeah, James Bond, Jesus Christ. Yep. Fair play. Oedd hwnna ar lefel gwahanol. Fi'n bendant yn mynd i giro fe ddo. Fi just ddim yn gallu neud mis yma. Nid esgus, ond... Ooh! Yn anlocus. Navy blue. Wow. Ydy hwnna'n brigyn na? It's fine. Aha! Talk like you, walk like you, say it's true, you're not like me. Ah, fine Bagheera. Ydw i eisiau neud hwnna eto? Neu dwi'n mynd i trio casglu mwy o diamantiau. Na, na, fi heb chwarae fe o'r blaen. Wel, fi di chwarae y lefel cyntaf am 2 munud, jyst i check o bod yr actual disc. Ers fi'n chwarae ar y thing greiddiol, ond i ddim eisiau fe bod yn dodgy cartridge. So nes i just chwarae digon i checio i profi bod y cartridge yn gweithio, ond na, fel 2-3 munud. Right, beth sy'n lawr fan... Ooh, nice. Dwi'n mynd i chwilio am Bagheera. Ond, ie, ma lot o'r... dyna Bagheera. Os di mor yn gorffen y game W7 na yn 2022, na i prynu vodka martini pawb yn y chat. Oh my god! Wait a sec, here we go. Be ma... Right, here we go. Right, pawb yn gallu gweld hwnna. Fi'n mynd i darllen e mas. Right, fi jyst yn rhoi ar y fanna, so mae pawb yn lle. Mae fe wedi dweud, Emrys wedi dweud, os di Morgan yn gorffen y game 007 na, 2022, mae'n mynd i prynu vodka martini i bawb yn y chat. The Emrys Promise. Right, mae pawb wedi gweld hwnna. Gobeithio rai chi ddim wedi mynd yn gynnar neu beth bynnag, achos vodka martinis, so nhw'n chip. Ddim yn dweud, you know, chi'n person sy'n uchel iawn yn eich gyrfa stuff, chi'n gallu fforddio fe, but vodka martinis, o'ch chi'n sôn am fel lagers a nid real ales ddoe, mae vodka martinis, dyna ti, Emrys, mae pawb yn mynd i cofio'r foment yma. Beth yw'r dyddiad? 6 mis Ebrill 2022. So mae dy fi loads o amser i gorffen y game yna. A dim ond 4 lefel neu 5 lefel oedd, so boom shakalaka, edrych ymlaen. Rhaid ni mynd i fel un o'r gaming conventions yma a chi'n gallu prynu diod fanna, so yeah. Cool, edrych ymlaen. Diolch yn fawr, Emrys. Nôl i'r game. Ddim yn dweud. Haha, step above, class stream. 8 mis a 5 diwrnod i fynd, Morgan. Come on, dal baran. Yeah. Yeah, come on. Come on. Ni'n gallu neud e. Oh, Dara! Oh, gosh. Actually, ydw i'n gallu pigo cocktail o'r un pris a vodka martini? Cos fi ddim yn fan mawr o vodka. Oh, I see! Oh my god, fi'n idiot! Vodka martini, shaken not stir! Oh my god, fi'n so thick. Oh my god! I get it now, Emrys. Dyma mi gael ti fel... A fi fel, oh... Just canolbwyntio. Gwrando ar Jungle Book, cerddoriaeth a fi'n hap. Oh my god! Yes, fi'n deall y reference nawr. Diod, James Bond yw vodka martini. Boom, boom, boom. God. Right. Pow, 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 pow. Oh. Right. Ooh. Oi, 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 oi,
Right, mae rai fi gweld beth mae wedi dweud. Cos mae hwnna'n hilarious. Paid y cychwyn y bargeinio am y Morgan. Dyna be gafodd ni lawr I canol lag y ddoi. O na. O sorry, na. Fi ddim yn bargeinio. Dyna yw dy air. Dyna fe, okay? Na I trio vodka martini. Shaken not stirred. Oh, damn. Right. Pen in a game, come on. Whoopie-doo. Cadw fynd. Chi ddim gyda eiliad I oedi. Eiliad I oedi. Hwna'n swnio fel band, ydy e? Eiliad I oedi. Dyna'n enw band eitha da. A nawr, ar y prif lwyfan. Eiliad I oedi. Whoa, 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 yes. O, ydw i'n mynd amdano fe? Rhaid mynd amdano fe. Na. Come on. Dewch nôl. Yes, nawr. O. Daro. Right, fi gallu mynd nôl nawr. Boom, boom, boom. Right, fi... Come on, man. O, fi angen mynd mas o sgrin a dod nôl. Mwyn I nhw ail ymddangos. Right, fi'n mynd I trio just mynd trwy'r lefel yma gyda'r minimum di gorfod cael. Oh, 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 damn. So hwn yn hawdd. Ddim yn fi'n disgwyl ond ddim hyd yn oed yn siŵr beth yw'r llwybr cywir fan hyn. Rhaid bod ni'n mynd draw fan hyn. Ni angen mynd bellach I fyny gynta. Right i'r top o wedyn draw. Ydy e? Ydy e? No? Ni ddim. Oh my god! Oh, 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 oh! Oh my god. Jesus. Right. Ar lefel isaf. Lwcus I beidio marw though. Falle. Fi di bod yn neud hwn yn wrong. Dwi angen mewn ffordd ma. Mwyn gorffen y lefel. Oh. Right, okay. Na, o'n I ddim. Chapapue. Louis Armstrong oedd e? Fe oedd King Louis. What a wonderful world. Fi ddim gwybod ble I mynd nawr. Flip. Oh, you mean Heddiw? Wanna go by Oh my god. Oh, whoopee-doo. Shooby-doo, and be like you. Wanna walk like you. Oh, some lot o bywyd I fi ar ôl. Oh, please dweud mae continue dy fi. Ni really eisiau gorffen hwn heddiw.
mae ddim yn realistig iawn I feddwl gallai cwblhau gêm fi erioed wedi chwarae o go mewn un go. Mae'n just yn ridiculous. I feddwl yna, come on. Come on! Silly. Oes yna rhywbeth lan fan hyn na? Oh my god. So fi'n gallu cyrraedd... mae pedwar continue dy fi. Fi'n hoffi hwnna hefyd. Right. Be ni'n dweud nawr? Be fi wedi colli? Paid y cych. Doban, dwi newydd cael hyd I premix vodka martini mewn botol yn Amazon yn pris resymol iawn. Dwi'n licio'r jyglo mae'n neud pan ti sefyll lon. A fi, mae'n nice. Nice touch. Mae hwnna yn digwydd hefyd yn Aladdin a yn Lion King. Mae'r tri yna, chi gyda nice animations wrth I nhw sef. Mae gêm mae Mickey Mouse hefyd. Fi'n gwybod. Mae'n ffain. Pob tro. Ni'n colli be ni'n neud? Ni'n dysgu rhywbeth. Gwers bywyd pawb. I get knocked down, but I get up again. Never gonna get me down. You're never gonna keep me down. I get knocked down, but I get up again. Never gonna keep me down. World Cup 98. Dyna oedd y tune, a game PS1. Os chi'n big fans o'r game yna. Dyna'r un reswm o'n i'n gwrando ar y can, really. Bod yn pop hit, back in the day. Byddwn ni ddim wedi gwrando ar yna gymaint, os oedd e ddim y theme tune. A gyfer hwnna. Rapa-ba-doo-ba, doo-ba-ba. Shoo-boop-boop, pee-boop-boop. Right, ni angen rhywsut. Mynd draw fan hyn nawr. Right, okay. Wow. Ooh, find King Louis. Ooh. Go on then. Bloody King Louis. Oh, yeah. Nawr ni yn y swing o bethau, Louis Armstrong. Come on, pawb. Comedy gold. Right. Mae yn anodd am kids game. Ti'n iawn, Curly. Ti'n iawn. Mae yn. Ond, dyna fel nhw fod, you know. Fi ddim yn sadist, ond dwi'n teimlo fel. Fi ddim yn cael lot am hero games sydd yn hawdd. Come on. Oh my god. Some point, is it? Dim hyd yn oed yn gwybod y ffordd na. Right. A fi trio am fan hyn. Hey, Emrys, dwi ddim mor gwael a Jump King. Lle literally ti'n gwneud un mistake a chi right ar y gwaelod. Mae fe'n fwy teg, neu fwy caredig na hwnna. O leia! Oh, come on! Fi'n dweud hwnna, wedyn fi'n gwybod, classic. Okay, mae fi dysgu pa rai sydd ddim yn torri, so fi'n gallu cymryd mwy o amser arnyn nhw. Cos ar hyn o bryd, mae rai gyda spikes. Yn cael fi... Oh, you
bum. Oh. I'm gonna fall wrong, do we? Oh my god. Sbio lawr cyn neidio. Diolch dol Baran. Diolch am y cyngor. Ti'n iawn. Dylwn ni edrych lawr. Ond, mae'r thing yn crymblo os fi'n cymryd gormod o amser. Dyna beth sy'n neud yn anodd. Bidw. Ba ba ba. Rwbydw. Sgibi sgibi dw. Woo-woo-boo. Ba-doo ba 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 ba. Oh. Hey. Whoop. Up. Whoop. Ip. Up. Ip. Right. Ah. Ah, see? Sala! Mae cymryd y hit fanna achos dwi angen... O, na mor anheg fi angen mynd mas o'r sgrin i dod nôl i fe ail yn ddangos. Ba! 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 Fi jyst angen ffeindio King Louie nawr. Oh, diolch beth. Right, ydw i'n mynd ffordd yma? Neu ydw i'n... Oh, mae reit fanna. Fi ddim yn gallu just... Bloody gael fi mewn. Os mae fe'n... Oh! Ni mor agos! Bloody... Spikes yn cael fi, a final shot oedd y blimyn monkey bach na. O'n i'n gallu gweld King Louie, ond ddim cyrraedd e. Sy'n neud e'n fwy boenus. Oh yeah. Right, bywyd, diolch beth. Bonus level. Woohoo! Right, King Louie. O, fi angen curo King Louie, wrth gwrs, achos mae'n gelyn. Be fi'n neud, fan hyn? Oh, oh! O, mae fe'n taflu lot o bananas. Sef i fod ysgoi nhw? Jesus. So just ysgoi hwnna. Guys, fi'n mynd i dweud e. Dysgu'r patrwm. Oi. Yikes. So, pan mae fe'n neud y swing na... Oh, Jesus. Oh my god. Okay. Oh, no. Whoa. Oh, here we go. Os di Morgan gorffen Jump King yn 2022, neu bwcio Barcade Kongs efo open bar yn Gaerdydd am get together cymuned yn chwarae Emrys Promise. Pa ha ha ha. Lefo gyd o'r promises na. Whoa. Mae hwnna'n huge. Oh god. Right, here we go. So mae bach fwy o bywyd, ddim loads, ond... Oh, so, oh my god, rookie hour fanna. Ddim awr retro, awr noob neu awr rookie. Okay. Sut fi fod ysgoi'r trydydd banana? You know, fi'n gallu gweld sut ti'n gallu... I suppose. Ah! Bloody hell. Let's stick gyda'r bananas, though. Oh, god, this braidd dim bywyd y fi, a mae dy fe bywyd bron llawn. No. There's no way. Oh, so... Oh, duckio'r un cyntaf. Oh, dim ond 3 gytynnu ar ôl. Morgan ofn Jump King, siomedig i weld pro game yn dodger challenge i ddweud y gwir. Mae'n mynd yn really serious nawr. God.
Gawn ni weld. Ma fe'n beast ond dyw e, Jump King. Dwi ddim yn dweud bod fi'n ysgoi e. Fi just ddim... Oh my god. Wel, mae trafod Jump King wedi rhoi fi off gymaint. Fi just yn compo syth i marwolaeth. Brilliant. Rhywbeth da. Hwn eto. Oh my god. Hwna wastad lefel, a does dim rhaid I fe bod ar diwedd y game. I fi, ar Donkey Kong Country, mae fe Snow Glacier, neu rhywbeth Glacier. Mae fe'n lefel. Os chi ddim yn cael e'n gywir, fi wedi colli 20 o fywydau ar just un lefel o blaen, achos... Waw. Right, dwi'n mynd ffordd ma? Na, gydys I o'r ffordd dda. Right, ni'n aros. Os nhw ddim yn crumble... Oce, ma nhw'n crumble. Aros ychydig. A fi wedi dod y ffordd wrong ydw I. Idiot. Jumping phobia. Oh god. Just... I fi'n joio gemau sydd gyda'r holl elfennau. Sy'n amazing cerddoriaeth yn Jump King, oes e? Ma fe'n eitha lliwgar, ma fe'n eitha fel nice, but... Sugar. Yeah, mae'r phobia yma wedi rhoi fi off yn gyfan gwbl fan hyn. Jesus. Ofnadwy. Wait a sec, fi'n mynd I just cymryd bach o ddiod. Nes i'n cael llawer trafferth efo Jump King. Hawdd pryd ti yn y grŵf. Okay. Okay. O, dwi angen mynd ffordd arall. Dwi'n cofio nawr. Dwi'n Jump King curious, ond dwi'n quite yn siŵr fi yna eto. I cymryd y naid. I actually chwarae'r game. Oh. Damn. O ie, mae dal rhaid I fi casglu'r stuff yn does. Right, os dwi'n gallu mynd mewn i'r boss battle gyda bywyd llawn... O, pam nes I ddim edrych lawr! Fe o'r elephant, yeah, fi'n gwybod. Flip, just camera. Pwyll piau hi. Oh my god, fi ar 0. Mae rhaid fi... Fi di gwastraffu gormod o fywydau ar lefel yma. Ddim I orffen e. Achos dim ond un continue sydd ar ôl, fi'n credu, ar ôl hwn. Right, boom. Oh, mae ffordd arall yn dyw e. Mae dŵn. Mae rhaid fi mynd lawr nawr I mynd nôl, because... Right. Ewch nôl. Sut fi di llwyddo I mynd yr holl ffordd lawr i'r gwaelod. Just adnabod pa rai sy'n crumblo. Pa rai sydd yn. Right. Ie, mewn cob.
Dyna fe. O, hello. Okay. Mynd amdani. Dyma ni. Boom. Yeah. Ddim yn great, ond... Oh my god. Right. Oh, bonus level though. Os dwi'n llwyddo I... Some lot o fywyd though. Okay. Mewn pob ddifrifol dim o'r sticio di efo'r gemau plant yma a gad y Jump Kings i'r pro gamers dim cwilydd yn y peth chwarae teg. O, chi'n torri fi'n ddwfn fanna, Emrys. Bothered! Face bothered. Oh my god! Fi ddim yn hoffi King Louis. Mae hwn yn hawdd, though. Dwi'n newid. Na. Na stico gyda'r bananas. Jesus Christ. So fi'n mynd I colli... Falle dwi jyst yn aros lawr, so mae ddim yn trio. Ei, mae gemau plant, chwarae plant yma, yn ffain. Dyma nhw fi'n joio mwyaf. Come on, Louis. Come on, then, Louis. Come on, then. Flippin' heck. Right. Ni ddim yn disgwyl bywyd arall fan'na. Oh, flip. Gen I ddim byd arall I ddweud. Mae'n rhaid bod e'n edrych fel game really anodd yn gwylio fe. Sy'n neud e'n fwy greulon achos... Yeah. Right, edrych lawr, edrych lawr, edrych lawr. Boom. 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 Ya, mama! Right, mae fi'n mynd mas o screen nawr I dod nôl. Yn does. Na, mwy! Flippin' heck. Sim gobeith os e. Only bai, but y game yn really caredig ac yn rhoi bywyd I fi. Nawr. Ti ddim yn mynd I ddigwydd. What? The heck? Jungle Book, beth chi'n neud I fi? Oh my god. Diolch dol baran. Diolch. Yeah. Nod yw, os dwi'n gallu cyrraedd a save a checkpoint ôl yna, bywyd cynta, bydd yn ffain. Ma' na siawns. Ddim siawns mawr, ond ma' na gobaith.
Oh, see? I'm pwyllo fan'na, man. So, checkpoint cynta, wedi wneud. Boom. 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 Oh ie, mae'n rhaid fi cofio I casglu'r holl diamantiau yma hefyd. Mae'n ffynnu, cyrraedd y checkpoint heb y diamantiau. Chi ddim yn gallu mynd yn erbyn King Louie. Ah, damn. Right, here we go. Whip, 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 whip. Whoopa. Mynd nôl fan'na. Oh. Mae gallai ffeindio fe nawr. Great. Na, fi gallu just mynd lawr. So fi lawr. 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 Ochr. Oh, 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 oh. Oh! Nes I just llithro. Ah, brysio. Oh. Oh, flala. Right, hwnna'n silly. Fi angen mynd right nôl I dod nôl fyny achos mae'n stradeg. Dwi'n yn cofio nawr, fi ddim wedi cyrraedd y checkpoint, ydw I eto? Oh, come on! Oh, mae fyna. Yes! Mae'n ffain, achos mae dy fi bywydau. Ei! Ie, dal ti dod nesaf. Diolch Curly Davis am dod draw. Diolch boi. O. Be? Yn y bu... O ie, dyna ni. O, mae'n decent. O, mae bywyd llawn dy fi. Mae'n mynd mewn i'r boss. A dwi ddim eisiau boomerang. Dwi eisiau bananas. Right. Oh my god. Mae'r boss battles yn ail-adroddus. Oh, flippin' heck. Honna yn anheg. Fi ddim yn gwybod sut ni fod ysgoi honna. A falle fi angen beito fe. Oh, okay. Falle jyst cymryd bod fi ddim yn bwrw fe pryd hynny. Mae'n mynd I cymryd fwy amser, ond o leia dwi ddim yn marw. O, dwi angen neidio'n gyflymach. Strapwch chi'n mewn. Mae hwn yn mynd I cymryd spel. O, fi'n mynd I marw os fi ddim yn dysgu'r... Sut I wneud hwnna? Oh, damn. Oh! Ie, mae'n cymryd oes. Mae'n cymryd oes. A fi ddim yn gwybod os dwi'n mynd I gallu wneud e, ond fi'n mynd I trio fy ngorau. Achos dyna chi angen wneud. Oh,
Flippin' heck. Dechrau gyda llai yn barod. Oh! Oh, fi just am a... Falle wneud trio mynd yn agosach ato fe. Damn. Mae'n gormod o... See, not great. Os gen ti rhywbeth arall i dal sy'n gwneud mwy o damage. Pwynt teg. Wel, boomerang, ond dim ond 7 sydd dyfu o nhw. Dwi'n gallu trio fe. Oh, you're kidding me. Okay. Yn diwedd y byd. Yn ei trio syniadol baran. What? Paid dweud bod y gêm wedi penderfynu crasio. Dyma pa mae pobl yn chwarae ar emulators. Yeah, mae'r gêm wedi penderfynu crasio. Dyna beth ti'n cael o chwarae gêm ar cartridge. Gêm hen. Just gut in. Dyna'r risg. You know, bydd hyn ddim yn digwydd os rydyn ni'n chwarae ar Mister fel mae Emrys wneud, neu hyd yn oed emulator, ond fi ddim yn mynd i cael yr ymynedd a bydd rhaid i fi ffeindio mas os fel skip level dealio fan hyn. Jungle Book. Right. Gobeithio mae yna un. Ddim eisiau debug mode. Reset. Level skip. Okay. Pause the game and press. Well, it's dim point. Mae hwn wedi... Bydd rhaid i fi wneud system thing eto. So, be run cartridge. Oh dear, oh dear. Mae'n grac ar hwnna. Flip. Yeah, bydd rhaid i fi wneud level skip i'r pwynt yna a wedyn ti'n gutting. Wel, dwi lwcus bod na right game I just na ddim option, so skip the next, pause the game. Right. So, I'm going to pause the game. Pause. Me, A, B, B, A, B, A. Did you need that? B, A, B, B, A, B, A. The other one gweithio. Skip to Baloo. No, skip to car. Skip to King Louis. Dyna beth fi eisiau. Pause the game. Left up A, left up A. Ah, diolch beth.
King Louis fi arad, ie. Diolch. Beth? Oh my god, mae hwn wedi actually cyrraedd y pwynt o'n i eisiau, so hwnna'n eitha handy. So, dwi'n mynd i wneud hwnna. Ti'n methu dacio. Jyst angen neidio'n gyflymach. Dyna ni. Haha! Y bron dim yn mynd o fe ddo. Oh my god. Sgen i ddim byd arall, si. O, oedd un y doi. O! Colli cyfle fan'na. Mae 4 munud yn teimlo fel mae'n mynd yn gyflym iawn i feddwl cyn lled fi'n brifo fe gyda'r bananas yma. Oh my god. We just cael auto bananas arno fe fel. Sa'n spam o'n gyflymach. Ooh. Ah. eBay GBA SP 16 munud ond ar 27 pint ti efo un dy casgliad handheld? Na, fi ddim actually. Bydde Game Boy Advance yn un eitha nice i gael. Skip to Louis. Skip to King Louis. Right. Start game. Oh yeah, wrth gwrs. O. Na, mae dy fi thing am handhelds hefyd. So, left, A. Right, chwarter awr ar ôl. Dwi'n mini hero King Louis. Os dyna lle dwi'n gadael am heddiw. Oh, na, nes i gael cheap shot arna i fanna. See, fi jyst angen i wneud bach. Ffordd o fel cael ei wneud yn gyflymach. Na. Come on, get on with it. Oh,
Nath e ddim bwrw fe o gwbl. Nath e ddim bwrw fi gymaint. Ond mae fel arfer wneud. Don't well. Os fi'n neidio ymlaen, falle dyna yw'r ateb. Yeah. Ash! Come on. Ddim yn aros am. Oh. Just cadw wneud hwnna, please. Flip oedd hwnna'n agos. Oh my god, come on, dyma'r un. Sorry am gweiddi pawb. Just, oedd hwnna'n really agos tro hwnna. Really agos. O'n i'n dechrau ysgoi fe'n well. Boop, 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 boop. Diolch beth bod nothing skipped to Louis, though. Right. Oh, cheap. Oh my god, gwynebu ffordd anghywir. Oh my god. Naid bach fi angen neud. Un huge fel na. Come on. Oh, ni'n disgwyl y type arall o banana. Pan mae'n flicio
Eu coesau cefn i fyny. Dyna pryd dwi angen ymateb. Aha! Flippin' heck! Kind of a... Mae yn anodd fi'n mynd i neud e. Dyma'r un fi'n mynd i neud e. Fi'n mynd i neud e. Okay. Mae just... Fi'n deall e nawr. So, watch out, Louis. Dwi'n dod ar ôl am... Dwi'n dod amdano ti. Chi ddim cheap shot o dechrau, dyna sy'n bwysig. Gweld, backflip un. Fi'n gallu gwella... Dyw'r coconuts beth yn cael fi. Backflip un. Back kick yna. A kick... dylen ni bod yn ysgoi nhw. Pathetic. Welliant. Ti just basic... os fi'n gallu bod yn yr awyr pan mae fe'n dechrau i reid y flic, fi'n gallu... Dyna opsiwn arall. Haha. Dyna welliant. Oh, Christ. Woo! Muck up fan'na. Oh, flip. Just need a coconuts, na I ddim anghofio tro 'ma. Coconuts! Coconuts! Surely! Yes! Oh my god! Oh, pan fod bananas yn aros am 99, ia. Fi ddim yn gwybod. Pam dwi ddim di mynd â fi i... Oh yeah, mae fe'n like unlimited thing. Mae things eraill sy'n diflannu.
Pause. So, upside down. Ble... Oh, wait a sec. Paid dweud... Beth mae skip to end. So, fi'n credu dim ond hwnna sydd. Oh, wait a sec. Os fi'n mynd skip levels... Oh my god. Na, ddim level olaf oedd hwnna. Dwi hwnna ddim hyd yn oed wneud synwyr. Right, let's see. Os fi'n gallu cael y level skip thing am ei gweithio, le o bydd na siams. Pause the game and press, right. Dwi hwnna ddim wedi wneud e. Bys fi'n mynd... Thing yw, fi'n... skip to Shere Khan, so Shere Khan nesa then. So dyna'r unig un ar ôl. Ond fi eisiau mynd I... Genesis. Bydd rhaid fi checio os beth sy'n ar ôl. So falle if fi'n neud skip to... Fi ddim yn mynd trwy hwnna I gyd. Dwi hwnna ddim yn neud synwyr. Right. Jungle Buck Mega Drive. Right. Fi jyst yn cael quick look fan hyn I gweld beth sy'n dod ar ôl. Oh, mae yna un ar ôl. Jungle at Night, Chapter 6. Fi ddim eisiau skip o hwnna. So, be dwi'n eisiau then? Chapter 9 of it. Mae hwnna a wedyn... Hwnna, okay. So fi angen ffeindio ffordd. Os fi'n mynd skip to King Louis, a wedyn trio... Amser cysgu fi, pwblwc efo'r chwilio. Diolch Dol Baran, diolch. Oh, right. Byddai'n gorffen cyn bo hir. Fi just ddim yn mynd I bod yn hapus os fi ddim yn gweithio hwnna allan. Use the level skip code. Na. So, right. B, A, A, B, B, A, A, B, A. Oops. Pam dyw hwnna ddim wedi gweithio? Fi'n mynd I checio source gwahanol. Change begin next below the bay. Full yna. Go to which skip. Okay, mae yna siawns nawr. Yay, diolch, beth. Right. Boom. Night falls as Mowgli's journey near its end. Wow. Oh. Oh, wow. Yn cofio can yma yn y ffilm. Oh, damn. Right, ydw I... Sut fi'n mynd I cyrraedd lang fanna? Oh. Gallai mynd... gallai mynd yn fwy uchel. A wedyn mynd ar draws. And... ha!
Haha. Elephant bach. Beth! Oh, man. Lwcus nes I cyrraedd e just mewn amser ddo. Ie, mae'r bananas wastad. Os ti'n cael double bananas, maen nhw'n redig mas. Ond really, ti eisiau cadw nhw. Ai. Dwi angen... dwi'n gallu neud hwnna. Fi ddim yn siŵr beth mae'r ground ffrwyth yn neud. Right, dwi just neud hwnna. See, mae rhain yn fwy pwerus. Oh. Fe dyna oedd y dechrau? Yeah. Oh. Whoa. Beth yw fascination Disney gyda ystlymod? Dyna beth dwi eisiau gwybod. Maen nhw'n obsessed. Fel pob game Disney gyda rhyw fath o yslim. Ai. Oof. Lle just fi sy'n meddwl hynna, ond... God. Right, fi methu mynd fan'na eto, os dwi ddim wedi casglu digon o... diamantiaid. Gwell i fi mynd fyny dwi'n credu. So fi'n mynd rownd. Beth sy'n digwydd os fi'n trio mynd I Bagheera? Oh! Un arall fan'na. Oops. Ie, mae'r bwyd yna ddim really a lot o use, dwi ddim yn credu. Fi'n siŵr oedd hwnna yn goody who o gêm hollol wahanol, o fel ffilm Disney gwahanol. Dim cant, ond oedd hwnna edrych fel rhywbeth o Snow White, neu... Os dyna sy'n digwydd, mae hwnna jyst yn ddiog. Neu falle nhw... Ooh! Gaf fi just gorffen e, please. Please. Oh my god. Right. Dwi'n mynd nôl. Oh. Right. A fi nôl then. Fan hyn. Oh. Na. Fi'n mynd I mynd am naid hir fan'na. Fi'n anghofio rhywbeth fan hyn, neu colli rhywbeth. Oh! Na, fi'n gallu mynd lan yn dydw I. Wrth gwrs. Right, so lan fan hyn. A fi draw fan hyn. Aha! A dwi'n gallu just chwifio Hey! Yeah! See? Oh, man. Right. Dwi ddim cant y cant, ble I fynd nawr? Fi'n meddwl ni'n gallu... O, fi'n gallu. Okay. Mae yn y fideo weles I oedd yn dangos fod llawer o animation y ffilm yma wedi dod o ffilm Winnie the Pooh, Tracy Mowgli dros Christopher... No way! Tracy Mowgli dros Christopher Robin, neu vice versa. Yeah, well, fi'n credu mae'r goody who yna o Winnie the Pooh.
Achos dwi ddim yn cofio fe fel cymeriad Jungle Book. Neu falle fi heb gwylio fe am ages, so falle fi sy'n wrong, ond yeah. Yeah, ma'n yn... Gallai dychmygu nhw'n neud hwnna. Pa'n Bagheera, okay. Oh, wow. Mae'n ffynnu yn dyw e, oedd Louis, rhaid bod y boss diwedd lefel yma mynd yn solid achos o King Louis just yn greulon o anodd. Oh, flip, sut ti'n lladd nhw? Wff. Oh, dyna bach o look fanna. Right. Ble mae Bagheera... Oh, mae Bagheera lawr o'r gwaelod dwi'n credu. Ydy e? Ie, mae lawr fan hyn. Ble wyt ti, Bagheera? Na, dyna fe. Right. Wastelands. Oh, ife dyma'r bit gyda'r tân? Shere Khan waits at the end of the wasteland before the man village. Waits at the end of the wasteland. So mae fi'n mynd trwy... Oh, tân! Mae hwnna'n rhywbeth arall? Mae ffilms Disney falle. Mae nhw'n joio bach o tân. Oh dear. Drech ar a. Fi ddim eisiau mynd lan fan hwnna. Ond dwi'n teimlo mae rhaid. Right, fi ddim yn mynd i trio... Wow! Oh, wow! Pow. Yeah, just neidio'r pen nhw. Oh, ydw i'n mynd amdano fe? Ydw. Oh, beth mae... Blymyn... Mae'r mell... Neu, tyrannau yn gallu lladd ti. Yna'n anheg. Ia, baga. Oh. Whoa. Right. Iawn hwnna. Oh, so pob hyn a hyn, mae'r mellt yna'n gallu cael ti. Okay. Monkey. Monkey. Oh. Oh, fi ddim yn gwybod ble i fynd. Mae'n mellt. Oh, oh, na. Oh, okay. Diolch beth am fe. Right. Oh, what the hell? Os mae hwnna ddim o Blimmin' Lion King, fi ddim yn gwybod. Shere Khan, mae hwn yn ridiculously agos i Lion King, diweddgol Lion King yn diwe. Just methu credu hwnna. Just... Honestly. Dyma fe. Oh god, fi angen. Seriously? Mae hwn yn mynd i bod yn solid, ydy e? What? Sut fod y sgoi hwnna? O, jyst neidio dros fe. Okay, dyma yw'r diwedd then. Bawb sydd wedi aros o gwmpas. A gyda gwaith yn y bore, fel fi.
byddai ddim yn hir. Cael gwared o'r boi yma. Wait a sec. Newid. Pan fi wedi bod yn neud bananas sengl, pan oedd blimyn bananas double da fi'r holl amser. Cerrig? Sut yn y byd ni fod wneud hwn? Sut yn y byd? Waw. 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 Un sec. Hollol nuts. Right. Mi'n mynd i dechrau taflu'r cerrig yma'n syth ato fe. Gweld os yma gwahaniaeth mawr rhwng be maen nhw'n gallu neud iddo fe. O bach, boi. Come on. Sut yn y byd i fi fod osgoi hwnna? Serious? Fi fod neidio arno fe? Oh my god! Oedd y cerrig yn lot fwy. Yes! Oh man. Cerrig yn OP, yeah! Oh my god, pan nes I ddim trio casgu fwy cerrig. Okay. Journey toward the man village and reaching that place where he belongs. Oh, bach o animeiddiad araf. Nice. Cannot help thinking as Blue did that he would have made one swell bear. The little girl was singing a song about the village. Yeah, fi'n cofio hyn yn y ffilm. Mae'n mynd tuag at... What?! Oh, fi di gorffen nawr. Surely dyna fe. Congratulations, you have completed the Jungle Book. Your final score is, but can you do it on the hard level? Nah, probably ddim. Bod yn weird. Ddim... Virgin Interactive Entertainment? Yeah, ti'n gwybod beth? Nath hwnna pasio'r amser, oedd e ddim yn ofnadwy. Oedd King Louis, fi'n credu y trick, os chi eisiau chwarae'r gêm yma, on y lefel yma, casglu'r cerrig, achos ni wedi dysgu o'r diwedd, mae'r cerrig yn OP, a o'n i'n wondro pam oedd e'n cymryd gymaint o amser I lladd King Louis. So, yeah. Brilliant. Fi'n mynd I gwylio jyst rhag ofyn bod yna unrhyw fel teasers, mae ddim yn ffilm, ond weithiau mae rhywbeth diddorol yn gallu digwydd. So, yeah, diolch am wylio pawb. Os chi di aros o gwmpas, oedd hwnna... Nes I oedd gyda hwnna popeth o chi eisiau mewn game retro. Oedd darnau really tricky anodd. A chi eisiau hwnna hefyd. Ond ie. Fi'n hapus iawn I roi hwn nôl ar y shelf ac I dweud wedi gorffen hwnna nawr. Jungle Book. Mae'r celf yn eitha nice. You know? O ddim manual gyda fe, yn anffodus, ond dyw hwnna ddim diwedd y byd. Ond ie, dyna'r thing. Chi ddim yn cael... Oedd hwn dechreuad y cloriau really awesome and nice. Well, I suppose Master System a Mega Drive, Sega yn gwybod sut I edrych ar ôl y stwff nhw. Mae'n atgoffa fi o'r hen VHS fel cases o'ch chi gallu cael. Os ti'n prin iawn, chi'n gallu ffeindio NES a Super Nintendo achos o'n nhw'n carfyrdd. So, you know, Mega Drive, Sega, o'n nhw'n cael rhywbeth yn gywir fan'na. Yeah,
So fi'n siŵr fi'n gobeithio wythnos nesa nawr byddwn ni nôl gyda Secret of Monkey Island. Oh god, nes i gwasgu cut ar ddamwain. Oh well. Fi'n really eisiau checkio os rhywbeth special yn digwydd ar diwedd. Just credu credits. Yeah, dim byd o gwbl. A wedyn mae'n just dweud, yeah man. Yeah man. There we go. So. Cool. Wel, oedd e'n galed, right? Ond ddim yn agos i Aladdin na Lion King. Ddim mor dda nhw, ond nes i joio hwnna. So yeah. Mega Drive. Sorry, Jungle Book ar Mega Drive. Yeah. Cool. Emrys, wyt ti yn streamo eto wythnos yma? Os chi eisiau gael ni gwybod. Lle roi bach o shoot-out. Yeah. Os na, fi'n credu dyna yn nhw gorffen. Formula 1 97 fori wedyn syth ar Metal Gear Solid 3. Fi'n cofio ti'n dweud. So Formula 1's ti yn palette cleanser. So fi'n troi hwn off a swapio. Credu hwnna? Na, ddim hwnna. Dyna ni. So. Cool. Okay, well now. So, yeah, hwnna'n cool. I just troi hwnna off. So, yeah, edrych ymlaen at hwnna. So, Formula 1 a wedyn Metal Gear Solid 3 nos lun. Fi'n siŵr pa pryd wythnos nesa, ond cadwch i edrych ar Discord. Fi ddim gyda dyddiau ar fi o flaen, fi ddim yn gwybod beth sy'n digwydd a pryd mae pawb ar gael, ond wythnos nesa rhywbryd, ond dyma ni am wythnos yma. Edrych ar, os chi a diddordeb, dewch draw i channel Emrys Hobo, so nos Werner a nos Lun, Metal Gear Solid 3 a nos Fori a gyda Formula 1, so lot o hwyl retro fyna PS1. Diolch am bod yn cwmni ffantastig heno. Chi wedi cael fi trwy rai adegau really tricky fyna. A wedi sgwrsio a joio y chat, really, a banter. Fi'n siŵr na i cwblhau un o'r sialensau yna, Emrys. So, unai vodka martini neu noswaith yn Kongs, bydd hwnna ar y cardiau yn 2022. Okay. Nos da pawb, diolch pawb am dod draw a gweld chi yn y stream nesa neu yn y chat yn streams Emrys gweddill wythnos yma. Nos da pawb, ta-ra. Mae'r filter fyna, sorry, fi'n mynd i cywiro hwn achos oedd filter ddiangen ar hwn. Sorry, fi ddim yn mynd i wneud os fi ddim yn wneud nawr. Sgwsodwch fi. Transform. Lle na i symud efo yna. Gweld mae bach yn weird. Dim scareful yn landing. Pam? O falle dim. Oh well. Na i sorto hwnna erbyn tro nesa. Right. Nos da pawb. Ta-ra.